Katibo kabao, katibo no demo. Katibo kabao, katibo kabae. Bismillahirrahmanirrahim. Labiwang, bribiwang, alamang, umanangamang, nain wiswit, kondre fusranang. Assalamu alaikum warahmatullah. Vrede nanga genade fugado Allah de nanga yu. Biala mala. Tide vietaki na abra abastang. Nou, atori fa abastang na een bijitori, een dibitori. Bestang afu bijing na woord disi musab so ya bedul. Je met elkaar bestang dat na alasan die de, alasan se kan si, je kan sabi nang sang gado meki. Wie de bribi en gado we bribi dat gado meken. Alle den ster die de, alle den bon, nanga den se, nanga den libisma, nanga den meti, nanga alasan die u kan denki, onu kan denk serefi. Alamala, we bribi dat wan biji, wan grand gado de, die mek dat alamala. Maar die pitori. Maar, we go safri, zo kan verstaan sanen. En sa me biji nanga dat ifos mitaki abra, a islam an die kan si van biji, nanga den wortu, in Arabisch, prese gado nanga en profeet, dan atori we taking abra bribi in gado. Dan was die de vanaf Beijing en van taka woord naar bribi. Dus a bribi fine bribi da torno de jiu. Zoals mane bribi dat man gado de. Zoals mijn bribi dat die de denk je dat die abestaan compenseren alles dan compenseren. Maar wie de bribi in gado, de bribi dat na eng mek alasane. Do go chinso step for step. We beginnen aan eerste libisma. A eerste libisma die ben meki we bribi dat gado mek a ben meken. En alla presa grond tapu de masabaning dat die Adam. De karing Adam. Adam betekent blaka, no blaka man. Adam betekent dat ook toe. Alleen van een profeet. De eerste libisma. Gado meken en een Koran, akriboy buku die gado sen kon. Hij teje ono dat gado mek Adam. Ik van je mek een popje, ik van je mek een beeld. Dan aan meken. Zo. Gado meken. Dan die aan meken ba. Da bro a kra gona inen. A bro a geest gona in eng. Making na blaka toko. Asena engel gotek ala pres van grond tapu toko. En dan meest voornamelijk blaka toko making. En dan making mooi ba. Mooi. En dan making mooi. If we can make mooi beeld, dan fa je denk ik gado. De juna ede afstaf make mooi beeld. Ja, dan make mooi. Zo mooi dat je een man denkt, schrijf je. Daar ben dekba. Dat gaat een bro voor Libi gona en eng. En dat naar Accra. Sabe ka Accra. Dat naar Libi gona en eng. Na geest, die komt voor gado en schrijf je. Nou, gado making, dan aji en sabi, aji en verstand, kennis, hoe alles aan je. En asani dati na wasani di fu gado strefi ekon. Fu sabi. Alas mo na base kennis. Maar eerste de bisma di me kon. Gado te yu na buku. Tota benji ala koni. Ala kennis na eng. Ato data mantrawan baka we gwena dat mantra leisi. Van sabin sanga dati. Want de buku di usabafes dati na Bijbel. En dati het gaat over Adam ook toe. Maar ja, zo a Koran, a laster, a het boy boskopu, het je want tori doen, dino na lati. Dat die we gewoon tra richting, voor zo kon dat baka. Dat is we kon baka jak. Gade leer unu dat die aji unu verstaan en aji unu ati. Na ati die we abi, we denken na een pompu, na een pompu brodu, na een ching. Maar a Koran het je nu. Dat die ati aan de soort pompu brodo. Maar ati abi ai denki toe. Ati kan si ook toe. Ati kan jere ook toe. De lek fausa ba verstaan. Asa ati de ma ati moro hey. Mleka verstaan. Moro biji leka a tontong di deni ede. Om verstaan dat die gado
meka libisma en so wan sting fu meti nga bonyo ma wa blan geest na ono wan yeye so akra de na nsi wa mora sande en so akra ja trasan ook toe maar dat ik den woord toe de en so den woord so den woord toe de leer je ono fa ati lataki إنها لا تعمل القلوب لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. Dat is futuro. Gado ja taki met lezing in Arabisch wanneer asa woord komt. Zo kan leren precies van woord ben komt. فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. Gado taki futuro. Ano ding ai e breni. Dat wat taki in la boek gado taki dat zoals dit maar de ai de breni de no machi. Zoals dit maar de na jere de no denki dat offerte se leg uit. Dat futuro ano ding ai e breni. De metak breni mine bedoel ding ai. Walakin tamal qulubu lati fi sudur mana de ati de na borskasi. Na de ati na dati e breni. Dat betekent dat je de ati de kan zien ook toe. En wat travers gaat het dat je dan lahum qulubun la yaqiluna biha. Walahum absarun la yubsiruna biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Walahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adal. Dat wat dat je dat futuro denkt maar dat is maar die ne accepteer abribi fugado. Dan gaat het ook abraden, de karen kafirin. Abraden is maar dat alataki alana verstoorlijke neem fugado. Etaki lahum qulubun de abati la yaqiluna biha. Dene denki nanga denk, dene verstaan nanga den ati. Dat het ati kan verstaan. Maar den dat die dene gebruikt den ati verstaan of den ati ne verstaan. Walhum a'yunun la yubsiruna biha. En de ab ai, de ai na fisede, maar de shina nga den ai. Walhum azanun la yasma'una biha. En de ab yesi, dat se de, maar de yere nga den yesi. Dis na en bakatongo de karen symbolische taal. Dat wat aki Agers story, Agers taal. Dat hij taki mo san pour lek mo trazan uit. Dat wat aki de luka nga den ai, maar se dem si de neshi. De abjesief jere, de jere soms zijn maar a true, a waarheid dene jere. De nama verstaan. Dan nasan de zijde. Maar dan asisa, om sabitaki, gado etak nanga libisma. En gado etak nanga libisma via a profeet. En gado etak nanga profeet via a engel. Gado sena engel kom naar de profeet. En vanaf Adam, de eerste profeet, die kon teken laatste profeet Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, vrede en genade voor gado de nanga eng. Profeten ben kon ongeveer 100.000 profeten kon. Nee, maar morgen voerde ik dat hij 124.000 profeten kon. Volgens de profeet, akriboy profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, teji. Sommige profeten kon naar tabul. En boeken teji ook toe dat hij alle country, alle volk profeet go. En dus voor wie sabator dat ook toe, de missionaris, de christen missionaris, die de man go alla pres na grond tapu, alla uku de man go, fuchara a evangelie. De alla pres pe de man go, de matak abra Adam, des mas big ba. De matak over opstandingsdag, yani a date op baka fu grebi. Des mas sabator dat ik ba. De matak over a vloed, zondvloed. Voor Noach, want profeet ben de, desma no arche eng, dan gado seni straf ko je desma. Voor meka alleen kon en mo alleen watra fu a underground kon. Sungu alam ala desma, sungu heguru tapu. Kirde alam ala. Atot dat je na Bijbel. Adena Koran ook toe. En die missionaris gona desma. Den tak den todis. Desma tak desma todis ikba. De falisma concept den todis, omdat hij na la Koran legge uit. Dat gado sem profeet gona ala presina ala ukun fagro tapu ala pes made de kisa boskopu en de profeet teji den dat wanga do no mode en dat na boskopu
a pari boskopu ala de profeet die kon de boskopu maar voor Allah die kon na gorotapu nadat hij moest bribi dat wanga do no model die mek ala sani en na eng i moest jigrani en na eng i moest archi na eng i moest boyji eng en sa ata ji fu de moest do en sa abdari inum do in libentu dat nou sani dus maar baka ala ne profeet wat in of de profeet ala mala kom voor de igi volk dan allemaal komt de invul. Dat hele is dat Bijbel bijvoorbeeld. Je ziet dat je het de God van Israël. Maar op dat hij, dat de profeten voor de Israëlieten. De pitching voor Jacob, de pitching voor Israël. Het is een ding. Die ding, daarom ik dat je ding. Maar we komen alle differente konderen, alle volk profeten ben komen. So, maar de profeten ben komen specifiek die dingen. Maar nu zijn er verschillen. De laatste profeet Mohammed, profeet Mohammed kon agorotapu. Kon minder dan Arabiri, en kon een Arabisch kondre, maar kon je dat bewa. Abem saka on presi toch? Abem Libië on presi, dus dat pena presi pe abem kon. Nou, zo maar on presi. Omdat hij a biji papa voor alle den bribiwan en alle den profeten na vader Abraham. Dat is den difiu die jere kerkie tori of die gona kerkie of jere over christen do isa sabanen disi dat hij a biji profeet wende Abraham en ben libi in a contrain dat wat hij pe in het Midden-Oosten ongeveer en de Arabieren de Palestijn Jeruzalem alle president dat Midden-Oosten dat hij is aan het psa. Maar ik vind misabik ba, akane yerek ba, dat akriboy profeet die kom, en na Mohammed, profeet Mohammed na al laatste profeet, akriboy profeet die galu met seni kom, en adisi akong fu ala libisma, akong baka profeet Jezus, al laatste profeet die me kom, dat de Joden, de Jew, dat na profeet Jezus Christus. Zoon van Maria, Isa ben Maryam alayhi salam. Isa ben Maryam mataki Yeshu a pitching voor Maria. Yeshu, Jezus a pitching voor Maria. Dat na bij de laatste profeet, dat de boy profeet voor de Jew, voor de Joden, en pitching voor Israël, die men kon nadenken. Maar de nomme acceptering, de nomme lobbing, maar betaka waarheid en de nomme lobba waarheid dat betaki. De bab en de bepaalde tori. De ben wani, maar na den tori en ook dat ben wani, den ben wani dat dat profeet kon voor over alle tralibisme, dat den ben moest de aba leiding dat pa grond tapu. Awas vader soms de aba idee dat die, dat was no aben, maar meestal sa ushi, asa olesi, asa ade. Maar dan Jezus te je lezen naar de Bijbel, dus ik altijd dat mi koninkrijk en of ja, mi koninkrijk naar hemel. Want aan ben kon voor fetangasma. Voor mij koninkrijk en zo. En we komen niet door dat. Maar de mannen willen was aan niet. Dan willen men. Dan de zoek of kiering. Dan leg van je is a jere voor de christen brada dat de men kiering. Maar islam, a profeet Mohammed, al akriboy profeet na akriboy buku di kong leri uno. Dat is sam sadape ade dat die na Golgotha. En los ades mabeshi. Bumfur tori eshi na ngai ai mando ano deso. Dat wat taki dat de me kiruans maar de potons maar op kruis. Maar no ben de a persoon voor Jezus in zijn refi. Volgens zou we akkoord leren nu, dan den aben jers, aben mek voor jers zo. Maar aan het ifos dat die den ben, den bezoeken voor graben, maar gado poring van grond tapu en la chane gwa na hemel. Zou we leren, en we sabi voor profeet Mohammed, vrede zijn met hem, dat hij Jezus Christus, Jezus, zoon van Maria, aden in de tweede hemel. En alleen ook toe in de Koran het je toe. Dat ook komt baka na einde voor agrotapu. Dat agrotap libi, voor libis maja. Dus, en ateno de faramoro. En den dedisi, baka den dedisi, crossbeef nou, we verwachten dat in een ding Osaka komt. Maar ja, bitori die moet sap voor sakong. Dus nou, profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam,
wie bribi dat eng na a trooster san Jezus betaki in la Bijbel. En Johannes, we lezen 12 vers 14, dat de etaki dat hij bi a bun fursan fu teju ete ma ino man verstamming nou. Ino man charing nou. Maar te en kong. Te a trooster kong. De auteji a hertori. Atak mi mus fu gwe a defa no du jiu. A bun jiu dat mi mus gwe. Want if mi no gwe ano kong. Dus te mi go da men senen kong. Dus dat wat aki aan bende ete. Dus des man dat aki dat hij a trooster na heilige geest. Une kurde nga tor dat iemand faul lezen na Bijbel. Weet je dat hij heilig is ben debe. Heilig is ben de vanaf begin, vanaf begin altijd met dat persoon. Zonder heilig is de man wonder na bedu na en bedu je pa profeet na de wonder. Dus abe dit daarbij altijd. De Jezus be abe Johannes be doping van gesadet aki. Dat be sha be kon want doifi dat heilige geest ben daarbij. Dus abe tak over wan die moment de ete. Atak te migwe dan moest en kom. En we blieben dat na profeet Mohammed die komt, sallallahu alaihi wasallam, vrede, na genade voor dat gado den na eng. En ook toen een belangrijk tori, want san zou kan tot u kan test na sandisi, dat die attaque dat me abon voor san teji ete, mijn man da in een charing in een man begrijping no, maar te en kon en teji alle den tori. Dus vanaf net 2000 den hij de 2000 jaar, de 2000 jaar die psa den na no. No man yo san de man ka teji. Dat sang benchar kom. Alle de nieuws aan die kom bakken dat die even in de Koran. En daarom sommige de toren die ben Tibri doen een man begrijpt de Koran lessen op. Sans staan aan Jezus precies aan het die voor het zeemanee. Dat die de Koran leggen uit. Sans staan aan de voor Golgotha de Koran leggen uit. Dat Jezus no ben grabu, no ben pot op kruis. Maar wat abenjers lek abendeso. Zo dat maar kruis of wat rasma. Abin sumanen of fabende en dan bede en dan put het op kruis. Nou, we lezen over de boeken. Nou, te met elkaar de man, de met taki a Koran de lek den tra boeken. De je we avançant in mijn versie en ja, soms in mijn vertaling. Nou, de infinapsa in de saptunsi voor de to zien, nou begrijp. En sabi taki a Koran na one Koran no mode maar no kataka self voor de trabugo want te de ma op den bugu dat trouwang die jersen maar hij verschil dan een versie dan een vertaling hoor a Koran op sommige vertaling maar alle de vertaling voor de Koran aber her Koran ending no een vers ne missie no een vers no lasi no een vers no pot bij une changing schrift in de vaart de vertaald zijn dat ik ba. Oké, nou, sabe si dat we abi in de Koran morelijk 60 versen en wat dat is al abi dat is pesurtu in de Koran dat die gado en schrift teken taben schrift voor chibri abuku disi dat no was man kan charma san kona mindrisi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Dat na woord voor gado. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Vertrouw wie zijn een memory disiko. Dat dan denk je van een gedachtenis dat wat ik aan boku disi. Dat over aan boku. Wie zijn er kom. En vertrouw wie is het chibri in. Wie bescherming. En vanaf het van profeet sallallahu alaihi wasallam. Telek tide. A Koran de beschermt. En dan zo op de papier pas schrijven. Maar in een ati voor de geloof of voor de bribiwan. Ja, bij duizenden moslims die stappen Koran helemaal uit het hoofd. Je brader dat kan hij no. Ook te leren Koran uit het hoofd. Dus we lezen voor onafhankelijke papieren lezen. We saben woord voor woord. En alsjeblieft zodanig dat hij yani was man ook kan make one mistake voor een woord zelf, een letter zelf. De man leest de Koran en make one letter fout, want dan mag grap niet direct. Maar de man dat lie. De man is uit het hoofd, de man lie. Dus de lezing, je moet de zeker dat je lezing correct. Make one mistake, de man grab ik ba. Dus dat je aboku beschermd tot en met. En dan wist de man met bron, je had mij bron Koran. Met de bron. Gado deel dan dat ding.
Dat is nou woord, astanta woord of kado. A wins den bron, alle koran en la tapo. We kan chara koran tamara baka. Want we hebben een ati. En dan anyone kan chara kon, anyone schrijven. Alleen terwijl ik lukken baka, make one fout a grammy direct. So, nou, we lukken wat tutorial ja. Nou, de pisten, de matter over corona. Sa dat. A Koran tak over dat ook wat in de Koran, God tak dat hij alle tori wil leggen uit. A Koran tak over een schrijfje tibiana li kulli shay. Een uitleg van alle dingen. Hij legt je uit alle de tori daar. Nou, bijvoorbeeld God dat we lukken chinso over asansa de elkaar epidemie. Epidemie no biji wortu en bakar tongoro en bakar tongo sama taki dat masiki a panya la presi de makar pandemie ate de mata pandemie dat tata a panya hegon tapu so no sorry sabe shija dans san de makar corona mi ugo tuka asani chinso ugo lu wa ofenma antasane wa de san sa ofeni atati fanaf Kijk, de first dat ik toen we begin vanaf 1720. A jari 1720, 1720, ik ben op een beetje epidemie ook toe like this. Ik heb een pandemie, de ben elkaar zo, maar ben elkaar zo, maar boemvoer kon er ben een probleem. De karen de zwarte pest. Boemvoer maar bij sikkie, de ons pas ik me op vast aan begin. Want herpisten om een duizend miljoenen maar dede. Na grotapu. Daar zijn contact baka wan pisten. Baka 100 jaar 1820. Ja wat trabaka. Mi zeg sab zeker je was aan de cholera. Cholera dat hè, maar no deso voordelijk van bede. Aan die jaar dat die 1820 abi panya ala president maar bij deden de duizend miljoenen maar bij deden en 1820 daar man kon. Abi moro ogri allemaal bij moro ogri mora corona. 1920 en los varakba 1920 en het begin van de 20e eeuw. Baka Eerste Wereldoorlog. Je bent absoluut elkaar de Spaanse griep. De Spanjoro griep. Dat is elkaar dat de Spanjoro hebben doen aan dat. Maar als we beginnen aan dat, dan de man dat dan. Maar als Spanja heel over Europa bij Abbasane. Het is maar bij dede like alata. Like sound. Maar dat wordt ook als we met de attendatie. Dat een piste dat man kon stoppen. Baka 100 jaar baka, ano, afesuma Fodoro, 2020, wabi corona, COVID-19. Sana man, dan corona doro. Corona de nou, ay rigeri, ala se rigeri. Maar le fane tram ben gwekba, asa dis we hoop, dan wanif gado, dan se gado, o gwe ook tu. En aftan toen si lang we beji gado, dat amus gwe, SSI. Nou, mi vind interessant, yani matori san isan lobby sabi. Dat sana sani, uluku chinso na tori da bago chinso morfara. Dat ik gado meka sani si so chin sani, a chinso dana dat ina machina ngai ai. Ja, je yere bacteria, no sani is de sop chin amanda de yani inaman begrijping. Ade one miljoen lees moro chimoras ching. A cells dat na a basis sanifu as ching. A de ongeveer 100.000 lees moro ching moras ching. A virus moro ching moro alamala. A de 10 miljoen lees moro ching moras ching. Dus ino machama zelfs kwet ino machal. Amalati ino macheng. Anyway, ma luka teng. De misteki una kango tun sivara, tu sibrada. Dan we tap die idee dat we goed kiezen morgen van het lezen. Dan we manifesteren, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.